Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza kumwamba chifukwa cha tsiku labwino limenenso Mulungu watipatsa. Watipatulira tsiku la chimwemwe komanso tsiku lodabwitsa. Okondedwa omvera, tili Mulungu wabwino komanso Mulungu osamala. Mulungu amene amapereka chiyembekezo m'moyo. Mulungu amene amapereka chipulumutso pa wanthu. Mulungu amene amawalanditsa anthu mu ukapolo wa tchimo. Ndikumulemekeza koposa chifukwa watipatsanso tsiku la lero kuti Mulunguyo timulemekeze. Ambuye akule, ife tichepe. Lero ndi pa 21 March 2025, tsiku lachisanu. Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino amene watikonderanso kuti titha kumamva kulankhula kwa mawu ake. Ambuye alemekezeke. Dzulo, okondedwa, tidali pano ndipo timafotokozera makamaka zakuti chikhulupiriro chimakupanga iwe kukhala munthu olungama, chimachitisa munthu kukhala olungama. Komanso timakambirana zakufunikira kwa kukhala ndi mwana. Okondedwa, Abrahamu dzulo tinamumva akudandaula kumudza Ambuye za zimene Mulungu afuna ampatse, za katundu amene Mulungu afuna ampatse. Abrahamu anati, "Ha, Ambuye, kodi mutandipatsa zimenezi nkukhala nazo, koma ndikamachoka ine zidzakhala za ndani? Kapena Eliezara mnyamata wanga amene ndimakhala naye?" Koma Mulungu anati, "Ayi, Abrahamu, tamvetsera. Amene adzanyamule zako za iwe, amene adzakhale mulowa malo wako, ndi mwana wako obadwa mthupi lako." Mmene akuteromu, Abrahamu ali ndi zaka zambiri, wokondedwa omvera, zakubadwa, koma alibe mwana, ali yekhayekha ndi mkazi wake Sarai. Okondedwa, Mulungu sayang'ana usinkhu wa munthu akafuna kupereka chotsowa chake. Mulungu samayang'ana kuti wakhala nzaka zambiri bwanji, koma iyeyo amachita monga Mulungu, chifukwa ochitayo ndi Mulungu. Okondedwa omvera, Mulungu wathu ndi wabwino, Mulungu wathu ndi wokhulupiririka. Ndiye ndimalankhula kuti mwana akapezeka amadzakhala mulowa m'malo wa abambo, umadzansira chilichonse mwanayo. M'bale, udzifuna kubereka iwe. Okondedwa omvera, lero tifuna tikambirane za mphamvu ya pangano. Mdzanga, pangano lina lililonse lili ndi mphamvu. Timalichepetsa mphamvu ndifeyo, koma panganolo limakhala ndi mphamvu, limakhala ndi mphamvu. Amama, pangano limakhala la mphamvu. Andikuopsa kwa pangano sitidula chitsawawayi. Mzanga, pangano ndilopsa pangano. Ambuye alemekezeke. Fa mpangano mmakhala malonjezano, kulonjeza ichi, kulonjeza ichi, kulonjeza ichi, ndikudzamanga. Mukamanga mmakhala mwasayinira pangano. Kuopsa kwa pangano la Mulungu, amene amenekanso adzamasule panganolo amene kakhale Mulungu ngati lifuna kumasulidwa. Koma munthu samatsula pangano limene Mulungu ndi munthu anapangana. Kuopsa kwa pangano ndikoti ukalimatsula limakhala ndi ma consequences, limakhala nzosatira koma zowawa za misozi. Ena pano mukudutsa mu zinthu zimene simukudzimvetsetsa, koma ifati munaphwanya pangano limene munalonjezana ndi Mulungu. Lero tikuwerenga chapter cha 15 chomwe chija, koma tiyambira pa ndime ya namba 13. Okondedwa mvera, 10 tiyambe kuwerenga. Baibulo likulankhula kuna kuti tsono Yehova anati kwa iye, uyenera kudziwa mosakayika kuti zidzukulu zako zidzakhala alendo mdziko lachilendo, ndipo zidzakhala akapolo ndi kuzunzidwa zaka 400. Koma ndidzalanga dziko limene zidzukulu zako zidzagwireko ukapolo, ndipo pambuyo pake iwo adzatulukamo ndi chuma chambiri. Komabe iweyo udzamwalira mu mtendere ndi kuyikidwa m'manda utakalamba bwino. Patapita mibado inayi adzukulu ako adzabwereranso kuno, popeza tchimo la Amori silinafike pachimake kuti alangidwe. Dzuwa litalowa ndipo mdima utagwa, panaoneka mphika wofuka nthunzi ya moto ndi sakali yoyaka, ndipo zinadusa pakati pa zidutswa za nyama zija. Pa tsiku limenelo Yehova anachita pangano ndi Abrahamu nati, ndikulonjeza kuti ndidzapereka dziko ili kwa zidzukulu zako, kuchokera ku mtsinje wa ku Aigupto mpaka ku mtsinje waukulu wa Yafute a Yafulate. Ndidzakupatsani dziko la Akeni, Akenezi, Akadiyamu, Akadimoni, Ahiti, Aperizi, Arefaimu, Aamori, Akanani, Agirigasi ndi Ayebusi. Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, tili pano tikuyembekezera pakamwa panu kuti mutilankhule chimene chili pa mtima panu, and nchokhacho chimene chimapatsa moyo, makamaka ku moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tilankhuleni mfumu poyenda kutilankhula, tidzudzuleni poyenda kutidzudzula, tilangidzeni poyenda kutilangidza. Chilichonse chochokera mkamwa mwanu ife tikuchilandira mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Yankhulani ndipo ife tidzamva. Amen. Okondedwa omvera, tikukamba za mphamvu ya pangano. Uyu ndi Abrahamu okondedwa, mamuna uja amene Mulungu anamuchotsa ku Uri, anamuyitana, namusisa makolo ake, namuchotsa pamaso pa mtundu wa kwawo, namulonjeza zoti adzamchitira ngati iyeyo avomereza kumusata Yehova. Abrahamu adavomereza, ali ndi mtima omusatira Yehova, andi akumvera chilichonse chochuluka mkamwa mwa Yehova. Kumsatira Yehova okondedwa ndi kumumvera, ndi kumachita chifuniro cha Mulungu chimene iye akukulamulira kuti iwe uchite. Anthu ukamachita zimenezo zimaonetsera kuti ukumutsata Yehova. Tamvetserani, lero tikukamba za mphamvu ya pangano. Pali china chimene Mulungu akuchilonjeza pa Abrahamu choti amchitire Abrahamu ngakhale Abrahamuyo atamwalira, koma chimenecho chizachitika. M'bale, pangano lili ndi mphamvu. Timalipeputsa mayi, adadi, nyamata, msungwana, timalipeputsa pangano ndife, koma pangano ndilopsa, lili ndi mphamvu. Okondedwa omvera, Mulungu afuna muudze zinthu Abrahamu. Mmene akumuudza zinthuzi ndikuti Abrahamuyo alibe mwana, koma Abrahamu akungokwanitsa kukhulupirira, monga mmene timalankhula dzulo kuti chikhulupiriro chimakupangitsa iwe kapena chimakuchititsa iwe kukhala olungama. Chikhulupiriro ndi chimene chimampambanitsa munthu. Ukamayenda ndi chikhulupiriro, m'bale, umapambana, umagonjetsa. Matenda kuti achiritsidwe pafunikira chikhulupiriro. Ntchito kuti upeze pafunikira chikhulupiriro. Kuti upambane ku zimene zikukugwera pafunikira chikhulupiriro. Okondedwa, Abrahamu amayenda mzimenezi ndipo anatchedwa olungama Abrahamu chifukwa cha chikhulupiriro. Ambuye alemekezeke. Mulungu akukwanitsa kumulonjeza Abrahamu, Mulungu akukwanitsa kupangana ndi Abrahamu, chifukwa pa Abrahamu Mulungu akamaonapo akumuona kukhala okhulupirira iye komanso okhulupiririka ku ntchito ya Mulungu, chifukwa chikhulupiriro ndi kukhulupiririka zimayenda limodzi. Sungakhale mchikhulupiriro koma osali okhulupiririka. Amene amakhala mchikhulupiriro ndikuti amakhalanso okhulupiririka ku zimene Mulungu amafuna anchitire. Kuteko inuyo m'bale mukulephera kupambana chifukwa chinthu choyamba ndinu osakhulupiririka. Chinthu chachiwiri, sungakhale osakhulupirika nkukakhala okhulupirira, ayi. Abrahamu ndi okhulupiririka kwa Mulungu, Abrahamu ndi okhulupirira Mulungu. Ndiye kuti kukhulupiririka kumachitika mu ntchito. Tikumvana, okondedwa? Kukhulupiririka kumachitika mu ntchito, pamene kukhulupirira, chikhulupiriro chimachitika pa Mulungu. Ndiye kuti Mulungu amene akundiuza izi nchite, ndikukhulupirira kuti andipatsa zotsatira za zimene nditi ndichitezi. Ndiye kuti uli ngati ukamagwira ntchito pa bwana, iwe nkumakhulupiririka ku ntchito, ndikukhulupirira kuti mwezi ukatha andipatsa ndalama, ndifake chimakupanga kulimbika kugwira ntchito. Ndiye ndikukamba kuti apa Mulungu akumufuna muze Abrahamu kuna kuti tsono Yehova anati kwa iye, uyenera kudziwa mosakayika kuti zidzukulu zako zidzakhala alendo mdziko la chilendo, ndipo zidzakhala akapolo ndi kudzunzidwa zaka 400. Okondedwa, munthu amene sanabereke koma kumudza kuti zidzukulu zako za iwe, lero ndikuudziretu Abrahamu, mwina nthawiyo udzakhalewo kulibe, koma zidzukulu zako iwe zizakakhala mdziko la chilendo. Sakulifotokoza dzikolo liti, koma akadzudzidwa kumeneko, akakhala akapolo kumeneko kwa zaka 400, ali akapolo ku dziko la chilendo. Mmenemo adzakhala kuti dziko limene Mulungu akumulonjeza Abrahamu sanakhalemo, chifukwa zidzukuluzo akuti zikakhala kwa zaka 400 zili ku ukapolo. Koma akuti Mulungu dziko limene lidzagwire ukapolo zidzukulu za Abrahamu, Mulungu adzalilanga dzikolo. Mulungu adzalilanga dzikolo, lidzakhala mchilango cha Mulungu. Koma akuti atakhala mu ukapolo kwa zaka zonsezo 400, izafika nthawi imenenso Mulungu yemweyo adzawatulutsemo mu ukapolomo. Koma apa sindikumumva Mulungu akufotokoza chifukwa chimene anthu yawa adzakhalire mu ukapolo, koma ndimafuna ndiulule chimodzi chimene chimampangitsa munthu kukalowa mu ukapolo, okondedwa, ndi tchimo. Mulungu sakulankhula za tchimo limene lidzachititse kuti zidzukulu za Abrahamu zikakhala mu ukapolo, koma lero ndimafuna ndilankhule kuti kutseri kwa mawu awa kukuonetsera kuti pali china chake chimene chidzachitika, koma chimenecho ndi chimene chidzapangitse kuti Israeli, zidzukulu za Abrahamu, zikapezeke mu ukapolo. Okondedwa omvera, ndikuti ukapolo umaulowa chifukwa chakuchitira choyipa Mulungu. Amen. Baibulo likuti powatulutsa mu dziko la ukapololo azatuluka ndi chuma chambiri, chifukwa Mulungu adzalanga anthu okhala mdzikolo owapangira kuwadzudza ana a Israeli. Aliyense amene amatengapo gawo lakudzudza ana a Mulungu, lakuachitira chipongwe ana a Mulungu, lakuachitira mwano ana a Mulungu, ali ndi tsiku loopsa limene Mulungu adzathane nawo. Chifukwa pa Mulungu akulankhula kunena kuti gulu limene lidzachitire choyipa ana a Israeli, gulu limene lidzakhaulitse ana a Israeli, Mulunguyo mwini adzalilanga gululo. Ndiye kuti wina aliyense amene amatenga gawo lomadzudza amene ndi oyera mtima, mtundu wa Yehova opatulika, pali tsiku loopsa pa moyo wawo limene Yehovayo adzaligwetsere pa iwo. Ndiye ndimafuna lisanafike tsikuli ndikuchenjezeni nonse amene mukakhala mumamva kumayabwa pofuna kuchitira choyipa oyera mtima amene Mulungu awapatula kuti akhale ana ake, inu nkumachitira zoyipa ndi kumalankhulira mwano, kumapekera nkhani zimene osanachite koma inu nkudzilengeza ku dziko. Pali tsiku la soka limene lizakugwereni chifukwa cha chipongwe chimene mmachitira oyera mtima a Mulungu. Mukhale osamala. Ambuye atithandize. Baibulo likuti komabe iweyo uzamwalira mu mtendere ndi kuyikidwa m'manda utakalamba bwino. Mulungu akuonetsa kuti chimene chimampanga kusunga munthu ndi mtendere ndi kukhala mchiyero. Ukakhala mchiyero mzimayi, ukakhala mchiyero mzibambo, ukakhala mchiyero mnyamata kapena msungwana, agogo mukakhala mchiyero, chifukwa Abrahamu tikunkampapa ali gulu la agogo akuluakulu, koma kutsungabe chiyero, wooneka wamkulu kwambiri koma osunga chiyero. Agogo ndimafuna ndikulimbikitseni inu, musamakhale munthu ophunzitsana ufiti, koma mukhale munthu osunga chiyero. Musakhale munthu osunga maudani pauza ana anu, zidzukulu zanu, koma mukhale munthu osunga chiyero. Chiyero nchofunikira m'moyo, chimakusunga kukhala ndi moyo nthawi yayitali. Mulungu akumudza Abrahamu kunena kuti iweyo pawekha Abrahamu tifuna tikuudze chifukwa cha zabwino zimene ukuchita, kukhulupiririka ku ntchito yanga ndi kuyimvera. Ndifuna ndilankhulane nawo kuti iweyo udzamwalira mu mtendere. Kuli anthu kudziko kuno mzanga akamamwalira, tsiku lakumwalira nkumapeza munthu akuthawa pa mphatsa. Kuthawa. Akuthawanji? Akuthawanji? Sanachite bwino kudziko kuno, akuchoka m'milandu ndiye akuona kutsogolo moto, amathawa munthu kudzidzimuka pa mphatsa, mayo moto moto, kundabwa uli kuti moto ife sitikuona. Anthu odwadzika matenda nkumati ife moto sitikuona, moto uli kuti? Chifukwa chani sadasunge chiyero? Anthu amafa kudzudzika, ena amachita kumalizidwa. Tamalize chifukwa takumaoneka kuti akafa kumakhala ngati adzukanso chifukwa cha mitengo imene anatemera mthupi. Iyi kufa ukuku kumakhala kuti sikufa mu mtendere. Okondedwa, anthu amene amamwalira mu mtendere amachoka kusanzika. Anthu amene amamwalira mu mtendere amachoka atasiya chiyanjano chabwino pa anthu, amayitanisa mtundu ndi kuchoka. Musale ndi mtendere, khalani opemphera kuti tsiku lina mukachita bwino tidzakumanenso. Akatero nkumamwalira. Koma ena amwalira akutukwana. Okondedwa omvera, munthu akumwalira koma kumamwalira atasunga ndalama, ndalama zake zonse kudzitsunga kuseri kwa mphatsa. Anthu pomachotsa mphatsa kudabwa kuseri kuli zindalama zamphirimpiri, malemu anabisa. Kodi mmafuna mupite nazo kumene mukupitako? Popeza kumeneko ndalama za dzikozi sizimagwirako ntchito. Achoka sali mumtendere, achoka mtima ukuwapweteka chifukwa sanapange chiyanjano ndi Mulungu. Ena amachoka modzimangirira. Kuchoka modzimangirira ku dziko sikuchoka mumtendere. Kuchoka utamwa mankhwala sikuchoka mumtendere. Okondedwa omvera, machokedwe awa amaonetsa kuti panalibe chiyanjano chabwino pakati pa ochokayo ndi Mulungu. Mukazamva kuti adzimangirira choka tazimange afa, ziwani kuti apita ndi nkhondo. Akamwa mankhwala apita ndi nkhondo, sanachoke mumtendere. Okondedwa, ena amachoka mongophedwa. Pali kuphedwa kwina amaphedwa chifukwa cha chilungamo, ndipo kuchoka amachoka mumtendere monga anachokera Stefano, chifukwa amaona kumwamba kotseguka. Koma alipo wina kumwambako amaonako mdima, ndi akulowera kuoneka mdima konko. Zimangodziwiratu kuti awa kumene kupita iwo sikuli bwino. Umpeza kuti ayi, mdima, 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 ei, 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 mdima bwanji? Sakuchoka mumtendere. Chiyanjano chawo ndi wachotsa ku dziko sichili bwino. Musakhale inu. Koma Abrahamu akumutsa kuti iweyo uzamwalira mumtendere ndi kuyikidwa m'manda utakalamba bwinobwino. Amama mukhalitsa ngati musunga Yesu, adadi mukhalitsa ngati musunga Yesu. Apa pakuonetsera kuti tchimo ndi limene limanchosa msanga munthu ku dziko lapansi. Tchimo limatichotsera moyo, limatichepesera masiku okhalitsa moyo ku dziko lapansi. Kuteko ukamachita tchimo ndi chizindikiro choti umadzipungulira kukhala moyo wokhala ku dziko lino lapansi, umadzichepetsera masiku okhala moyo ku dziko lapansi. Chimene chimakupanga kukuchepetsera masiku okhala ndi moyo ndi tchimo. Koma pakuti udzafa utakalamba bwinobwino, kusonyeza kuti adzafika pofa ndi ukalamba Abrahamu, chifukwa chakuti akuyenda mchiyero cha Mulungu. Mukamayenda mchiyero, amayi, adadi, nyamata, msungwana, Mulungu adzakutsungani. Simufa mudakali biriwiri kufikira nthawi ya Mulungu itakwana. Pali imfa zina zimene zikuchitika pamoyo uno, sikuti zikuchitika kuna kuti nthawi ya Mulungu yakwana, ngakhale timana kuti ana wa Mulungu akwaniritsa, ayi. Pali imfa zina zimene timafa chifukwa titachoka mawu a Mulungu, tikuyenda ku dziko limene kulibe chitetezo. Zosatira kumene timakumana ndi imfa. Mulungu amakhumudwa ndi imfa yotero, imfa ya nthawi ya Mulungu. Munthu amafa ali mchiyero. Ndifake Baibulo limati imfa ya munthu wolungama imakondweretsa Mulungu, andi angelo amatsika ndi kumzamulandira womwalirayo kuti iwe welcome sopano ku nyumba yako yasopano. Amakulandira ndi msangala chifukwa kumwamba kumakhala chimwemwe munthu olungama akamwalira, chifukwa amati akupita kapumule kuzolemesa za dziko lapansi. Pamene munthu wochimwa akafa, kumwamba kumakhala chisoni chifukwa amakhala ngati wagwa pa ngozi, chifukwa amakhumudwa naye fadi kumene kupitako si kumene Mulungu anakonza kuti munthu akakhale, chifukwa Mulungu samakondwera kamponya munthu mgahena, chifukwa mwini wake wa gahena wena kukaponyedwa ndi Satana ndi ziwanda zake, osati munthu wolengedwa mthupi la chifaniziro cha Mulungu. Koma chifukwa cha zisankho zimene timatsankha ndi zimene zimatilowetsa ku chiwonongeko kumene Mulungu amakhumudwa nazo. Haleluya! Okondedwa omvera, Baibulo likulankhulabe kuna kuti patapita mibado inayi adzukulu ako adzabwereranso kuno, popeza tchimo la Amori silinafike pachimake kuti alangidwe. Okondedwa, Mulungu akuonetsa kuti tchimo likafika pachimake, mmene lafikira lero dzikoli, nzanga, kuteko dzikoli likuonetsa kuti tchimo likusendera kufika penipeni pachimake. Lero lomukamaona azibambo akukwatira na azibambo okhaokha, azimayi akukwatira na azimayi okhaokha, ndekuti tchimo likufika pachimake. Tchimo likufika pa chimene Mulungu adachiletsa. Tchimo likufika pamene limamukwiyisa kwambiri Mulungu. Ndiye likafika pachimake tchimo, Mulungu amabweretsa chiwonongeko ku dzikolo. Mulungu amabweretsa mkwiyo ku dzikolo chifukwa tchimo lafika pachimake. Ndi akuti mongoyembekezera ana azizukulu zako zikakhala kaye ku dziko la chilendoyo kufikira m'bado utapita, m'bado wachinayi, ndi zizukulu zako akuti adzabwereranso kuno ku dziko lino, chifukwa mu nthawi ino sindinawononge, sindinalange Aamori, chifukwa tchimo lawo la Amori silinafike pachimake. Mwa njira ina, tchimo likamakhala kuti likuyamba, Mulungu amadikira kaye aone ngati munthuyo atatembenuke kusiya choyipacho. Koma akafika poti waonjeza, akakamirabe kukhala pa mitala, akakamirabe kumayenda mzibwenzi koma ali wokwatira, ali wokwatiwa, akamaonetsetsa kuti wamba kufika mpaka na folofolo, akamafika mpaka atatu atatu, kumabera anthu pa kampani ntchito, kumachita chipongwe anthu, kumaphana anthu, kumagonana ngati ziweto, zikafika poti zafika pachimake, ndi pamene mkwiyo wa Mulungu umadza. Wokondedwa, kuti panopa sindikulipereka dzikoli chifukwa Aamori sindinawalange, chifukwa tchimo lawo silinafike pachimake, koma lili munjira likusendera kufika kuchimake. Likangoti lafika, ndigwetsa mkwiyo wanga ndipo ndiwakantha Aamori onse, andi dzikolo ndilipereka kwa ana ako, ndilipereka ku zizukulu zako. Okondedwa, Mulungu akalankhula, walankhula. Tchimo ndiloopsa, tchimo ndiloopsa. Banja likamachita tchimo, kumasewera ndi tchimo, likangoti lafika pachimake, banjalo Mulungu amalitseka. Banjalo Mulungu amalitseka khomo lina lililonse, andi m'banja mwanthu mangokhaliramo kumenyana, palibe choyenda m'banjalo, chifukwa bambo akuchita zawo, mayi akuchita zawo, ananso amachita zawo. Banjalo limakhala kwawo kwa Satana, andi mpokhala pake pa Satana, andi kulankhulana mwa ulemu kumatha, chifukwa lafika pachimake pamene Mulungu amalitseka banjalo. Ambuye atithandize. Okondedwa omvera, mvetserani. Okondedwa omvera, dzuwa litalowa ndipo mdima utagwa, panaoneka mphika wofuka nthunzi ya moto ndi sakali yoyaka, ndipo zinadusa pakati pa ziduswa za nyama zija. Ndi pangano pamafunikira nsembe. Abrahamu anawuzidwa kuti akatenge ng'ombe ya nsoti ya zaka 3, nkhosa ya mphongo ya zaka 3, mbuzi ya zaka 3, komanso anakatenga njiwa ndi nkhunda, zimene anadzibweretsa ndi kuzidula mapisi mapisi. Koma kuti nkhundayi ndi njiwayi sanazidule, nde anadzibweretsa. Panabwera chimbalame china chotchedwa chimphamba, chimafuna chitole mapisiwo, koma Abrahamu anachithamangitsa. Apa mu nthawi yakuti atatengerako tulo, kadzuwa katapita chakumadzulo, atakatalowa, Abrahamu atatengerapo tulo, akuti adayamba kuona zinthu zina zikuchitika, ndipo padadusa mphika wofuka nthunzi ya moto, akuti ndi zisakali zoyaka, zinadusa pakatikati pa ziduswa za nyama zija. Okondedwa, zimenezi zimapsereza nyama. Zimenezi ndekuti zimaonetsera kulandiridwa kwa msembe imene Abrahamu akuipereka kwa Mulungu. Okondedwa, Baibulo likuti chitachitika ichi, Mulungunso akupangana naye Abrahamu. Akapangana ndi Mulungu munthu, china chilichonse, okondedwa omvera, chimazakwaniritsidwa. Baibulo likuti pa tsiku limenelo Yehova anachita pangano ndi Abrahamu nati, "Ndikulonjeza kuti ndidzapereka dziko ili kwa zidzukulu zako kuchokera ku mtsinje wa ku Igupto mpaka ku mtsinje waukulu wa Yefurate. Ndidzakupatsani dziko la Akeni, Akezini, Akedemoni, Ahiti, Aperisi, Arefiamu, Amori, Akanani, Agirigasi ndi Ayebusi." Okondedwa, ichichi adzapereke ndi Mulungu, andi akumudza Abrahamu, Nthawi imene nditi nzapereka, iwe udzakhala utamwalira. Koma chifukwa ndi pangano, pangano siliwola, pangano silivunda. Kapatatenga zaka za mtundu wanji, inuyo mutha kumwalira kulisiya pangano lili chikhalire. Inuyo mutha kumwalira, ndiye kuti ana anu ndi amene adzatumikiridwe ku pangano. Kuopsa kwa pangano nkoti limadzadzudza ena ngati panganolo mudayika lolakwika. Anthu ena kutsautsika ndi umphawi, anthu ena zinthu zawo sizikuyenda, ena zikuthera m'mazira, ena sizikupitilira chifukwa cha kumalo kumene kunayikidwa pangano ndi zinthu zimene iwo anapangana nazo. Makolo ena chifukwa chafuna chuma amakhoza kupita ku mankhwala ndi kukatenga mapangano awo kumeneko. Kuopsa kwa pangano limadzadzudza ana amene sanabadwe ngati panganolo mudapangira malo olakwika. Mapangano ena lero akuzunza anthu. Wina banja likulephereka chifukwa wina kumidima anakanenerera kuti ananga onse sazakwatiwa, ndiye iyeyo anakhwima. Lero anamwalira, anaja mpaka lero palibe okwatiwa, palibe. Ana ena mumamva kuti ayi, akuti akungomveka fungo olo pa ntchito, kumupita pa ntchito mabwana amanthamangisa ukununkha. Zinazi limakhala pangano limene lidachitidwa iwe kulibe, anthu sakudzidziwa, koma ukuyendabe muchimenecho chifukwa chimene chidakhazikika. Pangano ili timalidula ndi Mulungu, timadula ndi Mulungu. Amene amadzadula pangano lopanga munthu amakhala Mulungu. Munthu atha kulipanga pangano, koma kuti alidule yekha nkumulephereka. Limeneli timapita nalo kwa Mulungu chifukwa pangano limakachitika ku uzimu, ndiye kuti pamafunikiranso cha ku uzimu chidule. Musadabwa kuti mudzi wina palibe nyumba yamalata. Munthu ngomanga nyumba yamalata amaphedwa apo, amalozedwa. Pali pangano la umphawi limene makolo awo anakhazikitsa pamudzipo, kutako pamenepo palibe amene angazafikire olo sekondari. Kungofika standard 8, munthu amene ndiye kuti wafika ku university. Zimachitika fa cha pangano limene lidakhazikitsidwa pamalopo, koma kumalo kochitisidwa panganoko kunali kosapezeka Mulungu. Ndifaka mapangano ena otiliza akutidzudza lero. Makolo athu, makolo awo mwinanso siwo, koma ndi ena amene adamwalira ndi mbiri yawo yomwe sitingayifukule, adakapangana ndi midi kumidima zinthu zolakwika zimene anthu amadutsamo lero. Zimizimu zoledzera, mapangano amachita kathirira nsembe zamowa, kathira nsembe zamowa, kukapanga pangano ndi ziwanda. Lero anangodzuka oledzera modabwisa muja. Fufuzani, pali makolo amachita kathirira nsembe zamowazo. Khalani osamala, okondedwa. Koma lero tikukamba za pangano la kwa Mulungu. Abrahamu analonjezedwa, zizukulu zako nzalipatsa dziko limeneli likhale lawo, kuchokera kumalire kwa Igupto mpaka ku mtsinje wa Efurati, ndidzawapatsa likhale lawo. Ichi analonjeza Mulungu. No matter Abrahamu adzakhala atamwalira, koma ife awalankhula Mulungu, chizakwaniritsidwa. Okondedwa omvera, ndifuna ndikuchenjedzeni, ngati mudalankhula pangano, panganolo lili ndi mphamvube, silinathe. Mwina ndi banja, adadi papupeti paja pagome mumalonjeza, mumapangana ndi Mulungu zoti mkazi uyu ndizamkonda pa mavuto, pa mtendere, ndi imfa yokha imene zatilekanitse. Lero mwanthawa mkazi uja, mwanthawa mamuna uja, sikuti wachita chigololo, koma mwangonthawa. Mvetserani, kwina kulikonse kumene mukupita, Mulungu akuonabe pangano la pakati pa inu ndi mkaziyo, kutako kuti mkazi amene mwatenga leroyo kwa Mulungu ndi chigololo, koma Mulungu amawerengera za pangano. Fa pangano lake lija simunakampedze Mulungu. Olo mutapita kapanga divorce ku khoti, akhoti sizikuwakhudza. Apanga fa mwafuna ndinu kuma mtima kwanu. Koma kwa Mulungu pangano likugwirabe ntchito. Mukakakwatira kapena kukwatiwa kwina, chifukwa cha pangano lija lidzakuimbani kuti inu munakachita chigololo. Mufune musafune, kamudzibakira, koma ngati mudachita linali pangano, munalonjeza, Mulungu adasayinira za chimene mwalonjeza. Sipadachitika chigololo, koma inuyo mwathawa, mwazitulusa nokha mpangano Mulungu asanakutulutseni. Panganolo limakhala lilipo chikhalire, chifukwa pangano limayenda pa mibado, mibado, mibado. Ndifaka Mulungu akuti zopangana ndi Abrahamu, koma zasungabe Israeli mibado, mibado, mpaka na kufikira muyaya. Mpaka na lero pangano la Mulungu limagwirabe ntchito pa Israeli. Koma chinthuchi chinalankhulidwa Israeliyo kulibe, koma aliko Abrahamu. Okondedwa, ndimafuna ndikuzeni mphamvu ya pangano silichoka. Pangano la kwa Mulungu silichoka. Mulungu mwini amakhazikitsa mpaka kumakwaniritsa chimene analankhula. Ambuye akudalitseni pamene mukulingalira za moyo wanu. Ndi chiti chimene munapanga nacho pangano kwa Mulungu koma simukukwaniritsa? Koma Mulungu akuyang'anabe za pangano kufikira mutakwaniritsa, kufikira Mulungu atakwaniritsa pa inu. Mu dzina la Khristu Yesu, amen.